Amẹ gha si iyọn, te ọ sẹ egbe. Ẹgogo nọ la, amẹ gha si iyọn, te ọ sẹ egbe. Ma miẹn emwi ne a wa ru Epa Akobẹ ẹre na, ọ vbe sẹ uwẹ egbe, ziẹn egbe, tuẹn tuẹn nọ. Ne ọ ma sẹ ọre egbe, ọ re sẹ ọre egbe, tuẹn tuẹn ọko gha ne uwa. So wẹ na ya set wa mwẹ mind, u na bold ladian, u na ya celebrate ọgbẹti one of UK gha bati. Wẹ sẹ rre media na, wẹ ma bẹghe ghe ọ gha rhovbiẹ oghian Akobẹ, u bẹghe ghe Akobẹ sẹ eke ne ọ ye. Ọ ma sẹ eke ne ọ ye. Ma miẹn wa nọ wẹ Ẹdo musician na. Vbọzẹ wa na cooperate, vbọzẹ ne uwa na mwẹ uyinmwẹ, wa na cooperate. Enọwanrẹn ne uwẹ do vba vbe ẹvbo. Albert ne ọ hu uwa, Albert ne ọ zu uwa, ni vbe abọ la egbe, ọ na mu ladian, ọ na yo oya nẹ. Ẹdẹ ghi gbe, wẹ na mu picture, Albert, happy birthday. Ma miẹn uyinmwẹ eso ne uwa yin, ma rre emwa na. I ta ẹre na wẹ uwa so na ne ọ rre uwu evba ni, wa ya viọ information gie Albert. Erriọ nọkpa vbe wẹ vbe ẹdẹrriọ, ọ vbe wẹ iran tie AGC Millie. Albert na tie ẹbọ ne Epa Akobẹ khian. Oh, ọ da mwẹ gbe, ọ na ya mu like yọ ẹre. Ọ na mu like yọ ẹre, Albert, right done, you are doing well. Wa na. Ha! We dey here. Ọ sẹ uwa ya egbe. Uwa ya collect one by one. Albert i mwẹ ọse. Albert i mwẹ ọse. A wa wua. Ọmwa ne ọ sẹtin rhie ebo story, ọ na ma ẹn. Ọ ghi zẹ gbẹgbẹgbẹgbẹ. A na rinmwian ne ọ sẹ ebo story ẹre. Ọ na rhie Osakhue ne ọ khue dirriọ, ọ na mọ ẹn wa. A miẹn ọmwa ne ọ ma gbe. Uwẹ ọnian wẹ, ọ si uwẹ, wẹ Albert, ọsẹ wẹ nọ. Wa na ya viọ information, wa viọ ọgiẹ ne ọ ya rhovbiẹ, ọ si ọna mwẹ ẹtin ne ọ ya rhovbiẹ Epa Akobẹ. Wa na nọ, wa na nọ. Ọ si ọna na mwẹ ẹtin, emẹdin ni ya guẹ, because ọ gha tie ẹbọ nẹ, wa i kọlẹ wa Albert, wa ya vbe na, wẹ sẹ, wa ya. Ha! Cooperation wa vbe nẹ, common cooperation wa vbe nẹ. Ọmwa ne uwẹ do vba vbe industry ya tie ẹbọ nẹ, Albert da tie ẹbọ nẹ, emama oke ji vbe, ọ da vbe tie ẹbọ nẹ for now. Ọ wẹ eve ne okhuo ni viọ, ọ wẹ te irẹn wa ghọghọ yọ. Ọ wẹ imọto ni na wa, wẹ driver ni na wa disappoint ẹre. Ọ wẹ iran rhie igho nẹ gha Albert ne ọ hua. Ọ wẹ iran rhie igho nẹ, ọ wẹ wa hu ẹse. Ọ wẹ iran wa gualọ ẹre yi. Ọ wa na rẹn wa Albert emwi ne ọ ma enjoy vbe ẹvbo. Ọ gha wa la owa, ẹtin irẹn da suẹn, ọ na la gha Akobẹ na. Wa rẹn wẹ ẹse eke ne I ye ma wẹ, emwi ne ọ kan mwẹ kan ẹre, ọ na la, I dey come small small. Akobẹ ma te kha ghe ọse eke ne irẹn ye. Ẹhẹn nian, ọ de ọ ku a la wa egbe. Wẹ na ne ọ ya celebrate ẹre na, wẹ te uwa wo va sabi wẹ, wẹ ọ ma sẹ vbe uwu the industry, because iran ni kpa ne ọ ma celebrate ẹre, iran zu uwa. Wẹ ne ọ ya celebrate ẹre na, wẹ de, ọ gha zẹ gbe uwẹ, ima kue deba ẹre gbe uwẹ sef. Ma i deba ẹre, ma i gbe uwẹ. Because emwi na Albert ru nian, u ma dẹghe ẹkẹ ne uwa de. Ẹ o, wa i ya dẹghe ẹhẹn. U na wa rhan, wa na ya tie emwi iran tie, ghe te u ha celebrate Albert. U ma miẹn ọmwa ne uwa celebrate. Ha? U ma miẹn ọmwa ne uwa celebrate, u ma sẹtin ladian ne u do khama Albert wẹ, ah, Epa Akobẹ wẹ rhovbiẹ na, uwẹ na Akobẹ ke si huan, a ma biẹ uwẹ Albert. Ẹ o, wa do tama ẹn wẹ, happy birthday, a wẹ ẹgogo, vbe ọna na you good pass, for the industry na you good pass, na let you wan celebrate. Ọmwa ne ọ ladian, ọ na wẹ Sandoka, wẹ owa ne ọ bọ, ọ wẹ te ọ ye na ghe ne iran tie, ọ wẹ gha celebrate. Uwẹ fuck up. Ovbi ẹre na ji igho rẹ na ya bọ owa, Albert na si eve, ne ọ ma ya tota ọso, Albert si yọ, ọ te si ye okhuo ni egbe. Ọ wẹ ladian nọ do a sẹli. Ghẹ de tu rre emwa ne ọ biẹ ọkpa ni a gbe ye uwa ro. Ẹgogo ne ọ la ni, wa kakabọ, wa kakabọ a la khian. Wa kakabọ wa la khian. Nonsense. A gu uwa guan. Avbe ọmọ na i gu guan, sorry my people. Avbe ọmọ na i gu guan. Ah? Ọmwa ne ọ wa ladian na mu Sandoka rre, Ẹdo ghọghọ ovbi ẹre ne ọ ya kie owa. Albert na mu owa ni rre, ọ na yan yan wa. Ọ wẹ emwa na khuọn owa yi, vbe ọ wẹ irẹn bọ yi, nene emwi, enọkpa. Ọ na describe, ọ wẹ do a celebrate. Ẹ o, a ma na vbe viọ obọ ne uwẹ, wẹ hẹn vbe hẹn mwẹ. Albert de, Albert a do gbe uwẹ. Ẹdẹ ne Albert a gbe uwẹ, ah, ima deba ẹre a mọ uwẹ. Ima deba ẹre a mọ uwẹ. Akobẹ khian, ovbi ẹre wẹ ọmwa rhọkpa ẹmwẹ, ọghọ ẹko khian, ọ ma khuẹn da Albert don't exist. Albert na rhie ẹre, ọ na tie ẹbọ nẹ, ọ wẹ na ladian na do a khan, wa do gu ẹre ghọghọ. Na ba wu uwẹ ọ ma sẹ. Na ba wu uwẹ ọ ma sẹ ẹgogo ne ọ la. Ah? Uwẹ, uwẹ, okay, yẹn ọnii irẹn rhia ghe ọ gha Akobẹ wa, eh? Wa kpe yọ, wa ghọghọ yọ, ọ de ne ọ wu uwẹ. Albert de ne ọ wu uwẹ. Ọmwa kha sirra wẹ, ọ kha rhie a business on, ne Akobẹ khian suẹn, ọ ye kherhe. Ọ ye tun nẹ, vbe ọ ye wẹ kpila khian, ọ kha rhie ẹre wa, wẹ na do a celebrate. Wa do a celebrate Albert. Okay, wẹ ghi ghọghọ ne Albert na i gbe, ne ọ na gbe Akobẹ khian, ẹ to ghọghọ. Yes na, ẹne uwẹ i tama ima ni khin na wẹ, you are not happy. Ọkhọn vbene ọ khọn wẹ, sọfa ma sẹ eke ne u ye, ẹdẹ ne ọ sẹ eke ne u ye, ẹso ladian wẹ ọ sẹ eke ne u ye, because a i miẹn ọmwa ne ke Abasi sẹ eke ne ọ ye. Wa na viọ information ya giẹ, Abasi mọ ẹn, Abasi wẹ vbenian na, ọ sẹ eke ne uwa ye, ọ sẹ egbe nọ, ọ wa sẹ egbe nọ. Ọkhọ do ma wẹ emwi ọ dee, information ne uwa viọ giẹ, wa na wa ya ku information. Wẹ ma sẹ vbe a rre emwa na, vbe Abasi gha ye unu ya rrie owa Sandoka wa. Sandoka ẹvbo mwẹ ẹtọlọ mwa, ne I ya la media nẹ, mẹ miẹn wẹ wẹ message to nọ na, ne ọ do a wẹ saga, I ma miẹn okhuo ni, ọghọ ẹko. Ovbi ẹre wa mu owa ladian bẹtin ne ọ wa mu, ọ wẹ vbọ wẹ irẹn bọe. Vbe na khuẹn emwi, vbe ọ na khuẹn window, ọ na ye unu ya rrie, ọ na condemn ẹgogo ne ọ la wẹ ma miẹn ọẹn. A ye unu wa ta wiẹ, u ma dẹghe orua o, because a ho wẹ ru, u ma dẹghe emwi ne ọ ru. Wẹ a ghọghọ nian wẹ hẹn sẹ eke ne uwẹ ye, ẹdẹ ne ọ sẹ eke ne u ye, u na so ladian, emwi ne ọ ya wẹ ya guan ladian wa tae. Emwi ne ọ ya uwẹ ya guan ladian wa tae. I wa dekun, I wa dekun na wẹ, vbe na, wa na khuẹn, wa na ru nẹ yi. Eh? Wẹ vbe cooperate, no cooperate, nothing, nothing. Gberra vbe iran tie Happiness. Happiness ọkpa kan, ọ guan yọ. Wa ni kpa wa wan. I ma ni guan yọ nẹ do gu mwẹ guan. Ọ gu wẹ guan, u guan yọ, ma guan yọ. Ọ de ne ọ do gu wẹ guan. Sandoka gu ẹ guan. The answer is no. Akobe gha gu ẹ guan. The answer is no. But ọ ye sẹ eke ne iran ye. I ma ni do guan yọ, ne do sẹ eke ne I ye. Abasi rhie ọgọ, abi tọ, iran kha wẹ ọ wẹ te ọ yọ ọgọ ya wẹ ga ya. Uwẹ a salọ vbe khama ẹghẹ wẹ salọ. Ọmwa ne ọ ma sẹ eke ne ọ ye, ọ mu iran rrie, ọ destroy. Wa kpe ma yọ, wa ghọghọ. Wa kpe obọ, Abasi right down, you are doing well, you are doing well. Wa ma sẹtin ladian ne uwa gu Abasi guan, ne uwa gbe odan ne ọ rriọe, ne uwa si, wa si lẹ ivie kuẹ. Wa ma sẹtin, wa khẹ ne ima na do guan. Eh? Ẹdẹ ne ọ sẹ egbe uwa, eh? Ima gha, ima ẹko wa yan ọghe, a yan ọghe uwa, since uwa wa ma sẹtin guan. Okpia ọba Abasi na wa ladian, ọ wa gbe irẹn yọ uhunmwu. Ọ na wa gbe irẹn yọ uhunmwu, ọ wa mu mama oke jiri, ọ tie ẹbọ nẹ. Wa rre evba ni, wa ya wa wan zẹ, I no go talk put, e no concern me. Ẹdẹ ne ọ concern wẹ, ẹ worry, ọ sẹ egbe ne wẹ ke ne u ye. Ẹdẹ ne ọ han rẹn vbene ọ balọ ẹre. Ẹdẹ ne ọ wa han rẹn vbene ọ balọ ẹre. Ọmwa esi ra wa tie ẹbọ ne ọdiọn, wa wan, wa ne gie ne ọ rre ototọ, wa guan, wa ne ọdiọn ni ya guan. Wa kha kobẹ na kobẹ ya gbinna. De te kẹna na cooperate nọ. Abasi iran ne giẹgiẹ. Avbe ne giẹgiẹ, ọ khẹke ne ọ viọ ubi yọ, ọ yan gbe vbe owiẹ, yan gbe vbe avan, yan gbe vbe akota. Abasi lẹla wa. Wa si a, wa open ẹku nẹ. Abasi can come in. Ẹdẹ ne ọ sẹ eke ne uwa ye, wa i guan rre. Wa i guan rre, ne uwa na miẹn wẹ wa ma love egbe uwa ni, wa i guan rre. Wa i guan rre. Because wa cooperation rrọọ ne uwa, de te cooperation rrọọ ne uwa. Abasi a ta ẹmwẹ ọkpa ma avbe ẹdẹ nọ rre evba, wa i viọ Abasi rre, wa i viọ ubi yọ ehọ, wa i gbe, wa i gbe, wa i gbe khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Egbe a yọn ẹn. Because emwi ne irẹn rhie ne ọmwa, ẹ take ẹre. Nonsense. Wẹ na ya celebrate. We dey here, we dey watch. Ẹdẹ ne ọ sẹ egbe wẹ, ẹ so ladian. Ẹ so ladian, eh? Ẹ gia họn ẹn. Because wẹ te ta na wẹ sẹ eke ne u ye, a ma ya fẹfẹ ne ọ lẹga Abasi, ne ọ ma gbe rrọọ. Ọ gbe ya. Nonsense. Emwi ne uwa ru na, ọ wa gele wa da mwẹ, ọ wa gele da mwẹ. Because ọghe career ọghe ọmwa vbe Abasi gha bring ẹ down, wa ya kpe obọ nẹ, wẹ ọ nọ wu wẹ go, nọ go up.